Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membahas Polygon Cascade 4. Nah, ini sepeda Polygon yang cukup worth it ya, karena harganya cukup murah namun dengan kualitas yang pastinya oke. Nah, langsung aja ya kita bahas spesifikasi dari Polygon Cascade 4 ini. Kita mulai dari atasnya dulu. Nah, ini bagian handlebarnya masih berbahan steel ya. Untuk shifternya 8 seat dari Shimano Tourney 3x8 speed. Untuk stemnya dari NTT. Untuk remnya sudah disc brake ya dari Tektro, depan dan belakang. Lanjut ke bagian forknya dari SR Sontour. Nah, ini XCM. Dan ini dia detail dari remnya menggunakan Tektro disc brake. Untuk rimsnya ini sudah double wall ya, ukuran 27,5 inch, dibalut dengan ban 27,5 dikali 210 inch. Untuk remnya ini berbahan alloy atau aluminium. Untuk seat postnya pun sudah menggunakan NTT ya. Nah, ini cranknya menggunakan Shimano. Nah, ini dia detail di bagian disc brake bagian belakang dan sudah quick release ya. Jadi gampang nih untuk pelepasnya. Nah, lanjut nih ke bagian FD-nya menggunakan Shimano Altus dan cranknya dari Shimano berukuran 22 30 40 T. Nah, untuk pedalnya ini sudah alloy ya. Rantainya dari KMC 8 speed. Untuk RD-nya menggunakan Shimano Tourney TX 8 speed. Nah, untuk kasetnya pun sama ya. Kasetnya menggunakan Shimano Altus 1132T. Jadi untuk nanjak lumayan nih dengan 3x8 speed ini. Nah, itu aja. Nah, yang di video ini ukuran size S ya. Nah, dengan harga 3 jutaan, sepeda ini pastinya sangat worth it untuk kalian beli karena kualitasnya pasti terjamin. Oke, sekian saja dari saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Terima kasih sudah menonton.